Imaynalla kankichis wayqe panaykuna, waqllachu kusisqachu, imaynalla kapishankichis llaqta masi, kancha masi, ayllu masi, chaykunanchikman yachasaykichis qankuna riki ruwashankichis video TikTokpaq, Facebookpaq, YouTube nisqapaq kunan yachasaykichis ima aplicacionta qhipaman kutichiriki, ima ñuqanchis grabanchis hina napaqman puniriki. Pero qan munanki qhipaman kutichiyta hinaspa kunan yachasaykichis ima aplicaciontataq qanri hap'iwaq utilizawaq riki. Yachayta munankichik pues kunitan kutiramusaqku. Chaykunan kutiramuykuña, ajá, kaypiña kashanki chayqa kay aplicación sutin kashan reverse kaypi kunan rikushankichis kay kashan anchay kashan chay qhipaman a ver chaypi kashan chay rikushanchikman anchaymi kashan reverse chika chay waykuspataq risunchik kayman maypi nishan iniciar invertir nintaq kaychaman kay kashan azul chariki celestecha imaninchis qhipasimika anga anchaymi risunchis kunan qan grabaytachu munanki chika apaqata grabawaq riki chaytaqa munanki riki video grabasqataña churayta munanki hinaka risunchis maypi nin seleccionar película nichaman entonces risunchis ya está hinaspataq rinanchis kashan a ver maymanta machkasunchis ima video qhipan kutisun nuqata munani chayka chayta qhiwachis a ver kayta qhipan kutisunchis iniciar inversión ninchayta churasunchis qhawarisi qhawaris qhipaman kutishan maypichus pampap kashan riki kunanki qhipaman kutishan yaqaña karan riki qhipaman kutisunchis a ver risunchis qhipaman galería risunchis kunan video original kaypi kashan qhawarisi kay kashan qhawarisi kashan video original kunan kaypi halanka wichayman qhawarisi ñuqanchis maypichus qhipaman kutichinchis aqna kashan aqna kashan qhipaman chay kutishan anchallata rikuchiyta munashaykichis kaykaman ñuqawanka ñuqawanka tupakusunchis huk piñachari hamuq videopiña tupasunchis chayka ñuqanka kaykaman tupakunanchis ñuqanka kani Cipriano Usqankin musuq chayka kirapi suscribirnos activay campanita notificaciones tupakunanchis kamaña.